Quando ero senza maschera stavo... Sì, ma la storia è una cagata. Niente più.